Chwng oro Bisramganj Community Hall, hai khe chini Khumsa Community Hall o chaita constituency no twiwi kaisa chini Maharaja, hai khe chini Bubagra bai songchajak khorokbani kaisa team, high level committee, borok bai chwng oro achuklai mankha. Oro chwng je achuklaiwi, chwng je thanai je chini election parmani pore kaisa review, o review twi chwng area o tamo tamo pass wngmani bo, fail wngmani bo, bahai khe area bai chini block, district, jera chini primary tong tongmarok, booth committee tong tongmarok, bo bahai communication chini tong, ba bo bahai chini gap tong, obono twino chwng tini kaham khe discuss wnglaikha, chwng kunu jaga di halaikha, bahai bahai tamo wnglaikha, obono twi chwng kaham discuss wngwi je borok chini je somosto area ni borok rok report rimano, abono twiwi borok chini high level committee rok swi twlango, borok abo central committee tamo khe abo chwng siya, boni bisingtwi abo chini Bubagra sogwi nai hinwi chwng sio, boni bagwi kaham khlai chwng tini success khlaimani bagwi belai khe kha kaham. Tei obo hai kheno chini oro je kaham hai chwng jeta chini kisa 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 chikon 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 problem rok tong phano abo nijera nijera chwng solution khlaina nainai hinwi kok rwna bagwi. Sir, o tei swngmung khe, thanai sal kisa swkang hati kotoro hai khe ba thangwi je visit rok khaimani hinkhe o interlocutor ni bagwi nai. Hinkhe abotwi ni mane tamo bahai ta sanamo. Aw, ang nijino je first tong simi last jora hatai kotor ang aro engage tongmani. Engage tongwi aro je interlocutor ni bagra place nailaikha, jaga nailaikha, dojanai chwng je wakhak rwlaikha, kokai joto thik khlaimani abo ang niji tongo. First ni simi ang tongmani. Phiyaba chwng aphuru Maharaj ni je nirdesh bai no joto kisu khlaimani. Phiyaba tabuk Maharaj o jaga o interlocutor jodi wngya khe bo hunger strike tongnani kok tongmani. Phiyaba obo kaisa chwng obo guslu mankha tamni bagwi hinkhe kwbangma chini oro chwng obo sajak kok bo tongo, party ni bagwi bo tongo. Aboni bagwi chwng obo guslu kheno ma cholkha, phiyaba chwngno interlocutor chongnai abo kisa somoi no tei kheno abo kaisa hinwi samani bagwino chwng abono apatot chwng abo stop khai ma cholkha. Hambai sir.